Hello guys, welcome to my YouTube channel. Aja gorong tumi bojoman gom ago ar muiyo se loge bojoman gom agong. Ar ecche aro ekko video loi tomar idu elung. Jiyen degor, siyen ole ama goran. Lajan degebar edekke edekke, mui ole siyeni hissu no lajang. Nijo gor, jehetu amonor gurib oleyo je amar iben sorgottun bej ar rajmoholottun o bej amar ei goran. Te senotte mui hono mane feel no gorong amar ei goribo gorannoi ba lajang, sedekke mui hissu no lajang mui. Sitte mui noi toma mujungot ei goran bar degade no lajangor mui. Mui ei goro design an iben mama baneyede, mama tullede ei goran. Te nije ade mama tullede ei goran. Amare thebatte, ama bon, beo bonun thebatte. Hub mane mile oinei oi gor tuli jane. Ar tolagano te plaster gocche, toledi se degor se plaster gocche, te nije nije te mistiri te bek. Bana tin mas te solat mane ajire hamla loyede ai, bad bagi bek mama mane sajeyede ai ei goran. Hub dol gurinei tuli diye amare, mottun sitte hub monot pore jokke mui photo tudong ama goro sero palla, mui ei goranot no udong, mui bana ei goranot hub mottun monot porede ei goran. Ar mane hi ar hom mane, ar judi engineer ode sedekken gom gor tuli parilun soben, sinde guri paro. Ikko mile hi guri no pare. Nije te income hoite jabottiri gor tulona. Te iyen olode ama saji paran, saji parot pare amar phul gaj lageye ami. Igun olode scenery dokken guri potot bojanne di hittedi dibe agon, aro ek side odi aro ekko agon. Te iyen ole ejo sara noi goran. Te iben ole ama pak goran. Te iyot agede olode ibe do mile degeyong phul gaccho. Te ibe ebot coffee dokken pulun te hub cute cute padani, phul padani. Indi agon aro se beba indi goi phulo lodigan indi sekke guri tuli diye ami. Te ibot age chandramallika phul gaj, dahlia phul gaj, aro hoyekkani phulo nang nang hong. Ei ibe huri pocche de ibe ole night queen honne ibere, night queen redot ole pudonne ekkene. Ibe pudibo, ibe ole golap phul, aro agon balokkani. Ama sero palla hi hi age mui sini tomare bekkani ecche amar degem hi hi. Aro ibe ole amar boroi gaccho aro aam gaccho prai ebojor hom docchon aam. Te senotte aro ekka delabo habi dinei indi bej jabeye geinei te ibe ole mama te aamun rini se age uguredi. Te toledi iben hudu sakkan amar hudu gulo docchon. Bebabo hokke jorani bo bacche no parongor. Mama ekkini bebabo jorana de gil tuge tolli hub hammo, ekka kuno no jirai te olode. Ar tare sele ami olode alsi ekkena. Babu hokke jora nibo bacche agonge bana. Mama hundi jar mui ekkena degang tomare mama. Bile jatte. Indi ami mokke hucche, indi iye mokke hucche, laga laga guri, te ibe mane honne, iye sago hon, te sago hon. Gacchun hattun hattun bor bor na hi, buk buk juri juri poron. Harana hattun, no hei goromot bej sujje lage harana hattun. Mone olode juri juri poron. Hattun agon hattun. Aro do dega yo no jai, dega bo andar gocche goi hoyekko. Indiyo phul gaj agon, ei mane hali sodor okkonne. Ekko dibe noi phulun doi le emon dol oi. Aro agonne? Ei phul gacchun ole ami unicche goi de hakkar siyottun anni goi de. Ei sa hakkar tottun hine jeye iri phul gacchun dokken oyon, pura cute coloran, bej pura sweet coloran. Guys, finally atte atte jora lungegi. Bej guri anile mui joranim, mui joranim. Sorry, jorani. Jadi an, jadi an, de babu, jadi an, joran. Te, iyen ole bacche di lungi jorano bostagan ai de. Thik moton udunan pocchono no bijede emon jor anilo. Sedokkon song bacche te ta ikkine olode noi, igi ikke por por oye. Udunan pocchono no bijede so tumi. Jedokken guri jor anni, samanyo ekka ekka bana indi dede. Edokken jor so obede iben. Je hakke gari anibo parapang. Ikke do hoi no pallung, poru gorelloi, boiru bar debayo pera gorer. Siyen do buji no parongor mui. Hitte guys, mui prai 3-4 ghonta moton bacche rolung ei debabo jorani no ane, hintu debabo emon jor anni madigen pocchono no bijede hoini ar hi ar obo. Madigen pocchono no bijede, te mui ikkini finally bacche thakke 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 saju oi jeyegoi, saju oi jeyegoi, oi jeyegoi sekke supply o ejer jogon ikkini. So guys, tomar ei video bo mor hidikken lagilo, please comment section ot jeinei comment guri raj janeyo. Ar next video hi banem more siyano janeyo. Te ei video bo jodi gom lage tade like goccho, comment goccho, share goccho and subscribe gotte puri no pello. Take care, bye bye, gom thakko.